Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock Bueno mga tugang, mauran-uran na pagkaaga. up the town, you'll see, Aldaw po nin Huwebes, like the lovesick town. Pebrero 6. Mga tugang, Hey little girl, kumusta po ang gabos? asleep, let's So iba nag-prepare na kan sa indang pangudtuhan. how can I hold? Rawas-rawasan ang pag-preparar ta. Maorli na naman ang mga estudyante. Yeah, I'm gonna knock on your door. Bueno mga tugang, sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz na nakaibuan po rin do kasubago sa programang Tingog kan Banwaan. Kita man munaan na mag-iriba-iba sa programang Aramon Yato ngunya na Huwebes. Ako po si Joshua Bino. Bagoan na pag-re-restoryata ngunya na pagkaagang ini mga tugang, konta mo na po ang report. Hali dyan sa lawas. Kuya Al, good morning. Thank you so much, Joshua. Masabawan morning ta. Documentation ang tutok mo niyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi maging ang mga barangay para sa planong pag-implementar ng mga priority projects sa saindang kanya-kanyang jurisdiction. Digdi sa Legazpi, sinomiter na ni Alkalde Attorney Pido Garbin Jr. sa Sanggunian Palunsod ang listahan kan mga priority projects for review na nagaginaman sa pag-aadal kan Legazpi City Planning and Development Council o LCPDC. Iyan na mahali ang budget sa syudad ngunya na 2025. Siring man kani ang pagigibong niyan kan mga barangay na may kanya-kanya man sindang priority dahil may budget man sinda hali sa IRA o Internal Revenue Allotment kada taon na pigadalan man iyan kan Barangay Development Council ang sindang priority project. Maski diit na kantidad hali sa IRA kan barangay, diskarte naman ini kan kapitan pigiras-iras iyan sa mga kada purok depende sa ororon kan Barangay Development Council, lalo-lalo na ang mga barangay kagawad na may narepresentar man minsan sa kada purok. Asin may mga rekomendasyon man iyan hali sa iba-ibang sektor. Kaya ngunyan sa lokal na gobyerno, digdi sa Legazpi, magi sa barangay level, documentation sa hindang kaso para sa implementasyon kan sa hindang mga kanya-kanyang priority project ngunyan na 2025. Iyan na just one information pa, giraray digdi sa Lawas City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you, Kuya Al. Oy, good morning Tabi. Gonna knock Kay Sir Alan Imperial dyan sa DPWH First District Engineering Office. Nakatutok sa satuyang programa ngunya na aldaw na ini. right, I'm gonna knock. Good morning po Tabi sa indo dyan, Sir Alan Imperial sa First DEO. Kumusta daw so First District ko yan aldano? Ta ngunya sa sesyon kan Sanggunang Bayan kan Malilipot, may pinaguroronan na mabilog man dapo sindanin resolusyon arog kan ginibo sa syudad kan Tabaco na mga ngapudan kay Presidente Ferdinand Marcos na kumbaga maibalik sa Premier Distrito kan Albay
itong budget na natapyas tabi mga tugang. Ang sabi sa report, so munisipyo kan malilipot halos 300 million pesos ang nawara dahil tinapyas na ibang mga miyembros na House of Representatives. Ta si Congressman Ed Silagman tabi mga tugang kan mga nakaaging bulan day man nakapag kumbaga attender sa sesyon may pigmamating helang sagkod sa na maaram nga ini sa kinaban. So nainot na so LGU Tabaco na naggibunin sa rong resolusyon lakdang mga tugang na mga pudan sa presidente na maibalik so natapyas na ali totalmenteng budget para sa mga priority projects kuta na sa First District kan Albay. Ehemplo dyan sa malilipot tabi Kuya Alan, ano baga ini saro sa nadalaga na naapektuhan itong sa construction kuta na kan bagong municipal building. Ang sabi sa report ni Kuya Joe Marbian kasuhapon sa pakipaguron sa mga personalis dyan sa malilipot, Dahil na makapagpadagos na siyempre, dahil na magkipundo. Maski nga ni garo nga may tumindog dyan na poste, posibleng dahil na. Tadayin naman ki pundo. Dapat ko na sa budget, taon-taon, magdadagdag, may maabot na budget, sagkod sa matapos, iyan na munisipyo kan malilipot. Kundi, wala naali na mga tugang, natapyas na. Kaya, sumalilipot na po, maarog man sa tabako, na mga ngapudan sa opisina ni Presidente Marcos na maibalik so budget ko na para sa mga priority projects. Kamusta po Sir Alan ang gari monitoring nindo dyan sa opisina? Anong mga proyekto pa po ang pigihiling dahil na mapapagpadagos taday naman may maabot na budget duman sa GAA General Appropriations Act of 2025 natapyas na po budget para sa nagkaperang priority projects sa First District kan Albay. Yan po mga tugang na pasistema ko niyan dyan sa Premier Distrito. Particular na itong nagkapirang mga LGUs na may mga proyekto na pending na sa ngunyan dahil wala nanin money, di ba? I'm gonna knock on Bueno mga tugang, nag-request ko na kita sa National Food Authority o NFA digdi po sa Bicol Region kay Madam Jahara Pavilando, si spokesperson buda kay nalingawang kulugod pa si Madam Liena Resas, ang Regional Manager kan NFA Bicol. Gusto ta sindang makaulay mga tugang kung kumustaan na buffer stock kan bagas digdi po sa NFA Bicol. Ugaring may mga scheduled meeting na dapo si Regional Manager kaya sa aga so naka schedule na pakipag-uron sa indatabi mga tugang kumustahon ta lamang gura no ka prepared na NFA Bicol sa pagpalawas kan sa indang mga buffer stock nin bagas. So nasaray po ninda mga tugang na bagas. Takon matandaan ta po baga. Good morning mo na dyan kay Sir Joseph Nares. Morning po Sir Josh. Pakiman po sa Aleco Ginobata na aksyonan maninda ang requests kan mga konsumidores haloy nang balik-balik dyan sa office ninda. Hindi man tiga adon no lineman so wire na ikakabit. Sana po maabot sa kaaraman ini kan Aleco office dyan sa Ginobatan. Pacheck po tabi kay ni dyan sa Aleco, mga tugang, mga barkada ta dyan sa Aleco. Dyan da po sa Ginobatan kay Sir Joseph Nares. Yung ay mga tugang, gusto tang makaulay sa NFA kung kumusta ang sa indang preparasyon, kumusta ang sa indang stock nin bagas. Takon matandaan ka nakaaging Lunes, kundi ako namamali, nakaaging mga aldaw, pigdeklarar po ni Secretary Chu Laurel kan Department of Agriculture itong food security emergency on rice. Dahil da po yan mga tugang sa paglangkaw sa presyo kan bagas digdi po sa toya sa Pilipinas.
Nagngangalas ta although nga binabaan na nga so taripa sa bagas kan mga pigi import. Halos sa 35%, 15% na lang pero yaon mangraray so paglangkaw sa presyo kan bagas. Buti pa ang bigas, hindi napapagod magmahal. Jero. Buti pa ang bigas, hindi napapagod magmahal. Ano? Maray po mo ng God. At dahil na po mga tugang sa paglangkaw, sa presyo kan bagas, sa paagi kay itong deklarasyon mga tugang kan Food Security Emergency on Rice, pwede nang kumbaga natawanin autorisasyon ang National Food Authority, so NFA, na i-release, ipalawas mga tugang susaindang rice buffer stocks na nasa saray-saray po ninda. Tangani ng makatabang na ma-stabilize ang presyo kan bagas digdi po sa Pilipinas. Pero, bako man so basta-bastang i-release kan NFA, kundi sa paagi ng mga tugang, i-release ang saindang buffer stock sa mga government agencies, sa mga local government units, and sa mga kadiwa ng Pangulo. Para magdakol ang mag-circular na bagas po digi sa tuloy sa palibot, kumbaga ma-stabilize so presyo. Takon magpalawas nin barubara tong presyo nin bagas-bagang NFA mga tugang. Siyempre, NFA ang magiging prioridad na bakalon kan mga katugangan ta. So mga nasa lado man kan pagdinegosyo nin bagas, siyempre, pwedeng makipagsabayan man, magpababa-baba sa presyo po ninda. Ayan ang naiiling na pwedeng maging paagi. And ito na po mga tugang na Food Security Emergency on Rice, magtitinir po ito na in effect hanggang sa mag-improve sa sitwasyon, sa pamersyuhan po kan bagas, digdi sa Satuya. Good morning tabi kay Madam Lorna Plaza dyan sa Castilla, Sorsogon. Kaya ugaring makaulon so taga NFA ta. May mga series of meetings na kay puwan atenderan sa indang regional manager mga tugang sa aga da po na available. Takon matandaan po baga nindo, so NFA kay ito baga mga taon maron do manindo so nagpipirila pa nga ibagan iba para makabakal keto nin NFA rice na barato. Available pa kayo sa NFA rice sa merkado, sa mga retailers, sa kung saan dyan na tindahan ng bagas. O garing after kayo itong rice tarification law, anday na po sinda, tinaawanin mandato na magpabakal ng bagas sa mga private retailers, mga tugang. Ang naging role na lang kan NFA, magsaray, mag-stock, buffer stocking mga tugang, tapos pwede sindang tikwilon kan mga local government units na gamiton so in-stock na naka-buffer stock na bagas para sa relief operation po ngaya. Halimbawa nagkaigwanin kalamidad. Ngunyan sa declaration kan na emergency on rice, at least mailuluwas sa buffer stock po kan na NFA. Yan po mga tugang. Abangan ta sa aga kung kumusta man agad ang sitwasyon. Ano kadakol daw ang stock nin bagas digi sa NFA Bicol. Tangani mailing ta kung makatuwang-tuwang mananggad na ma-stabilize ang presyo digdi sa tuya. Maalon na daw sa 20 pesos na bagas. Na pinaglauman kan mga Pilipino, nilauman kan 31 million na mga Pinoy. Sana umabot ang panahon ma-experience naman itong 20 pesos. Actually, pasiring na duman ko inalta, may 29 pesos na nga ni, may 30 plus. Sana umabot man hanggang sa punto na mag 20 pesos. Tangani ng maray-ray sa ng pagbuhay kan mga Pinoy. Di ba? Kamo mga tugang, kumusta? Ang presyo kan bagasa sa indong mga pigsa sa udan dyan sa mga public market. Kadaklanday man graray pa nagbababa kuyanald sa 50 pesos. Mga 53, 55 and above man girarian na pamiresyuhan. Iyon man po girarian ang presyo day man na bago. Kaya baganta I'm gonna knock on Palan, congratulations kay
Police General Romel Francisco Marbil. Ano ini? May extender po ang sayang pagtukaw bilang Chief PNP. Initabi mga tugang matapos na si Presidente Ferdinand Marcos in-extend sa termino ni Police General Romel Francisco Marbil bilang Chief PNP nin 4 bulan. Epektibo ini sa agang Pebrero 7, aldo po kutakan sa iyang retirement. Iyan po mga tugang sa paagi nin sarong memorandum na pirmado man ni Executive Secretary Lucas Bersamin na pigasabi na inaprubahan ni Presidente Marcos ang extension po kan government service kay ni Marbil beyond pa duman sa compulsory retirement age na 56 years old. Ito pong memorandum naka-address sa DILG kay Secretary Rimulya. Kaya extended po ang pagserbi ni Marbil bilang Chief PNP. Ini po baga mga tugang si Marbil, kung matandaan ta siyang ika-30 na PNP Chief. Naging miyembro da po ini kan Philippine Military Academy o PMA Sambisig Class of 1991. And pinunan niya po nakaputan sa PNP bilang siya ang chief kan April 1, 2024. Kaya ngunyan, in-extender po, inaprobahan ni Presidente Bongbong Marcos pag-serbisyo niya bilang PNP chief. Pero gari tama man kinalda no, gari na taon man ta mati ma-eleksyon. At least inibaga si Marbil may mga inilatag ng mga programa para masigurong matrangkilo ang magiging kondukta kan eleksyon sa Mayo 2025. Okay man, at least so mga plano, kumbaga, day maputol, so mga planong kabisado ni Marbil, kumbaga, may implementer niya. Ta siya talaga ang nagbilog, siya ang mapa-utob. Ta kung kung mananggad ni na liderato sa lalo kan na PNP, siyempre, pwedeng may mga pagbabago or kung day man, pero at least, kung si Marbil, at least steady na. So, pinunan, so inilatag na mga plano para sa paabot na May 2025 elections. I'm gonna knock on your door. Bueno, mga tugang, malaog po ang tabayan taan na kunyan, programa kan DENR. Sisay tabi Jerome ang mga programa, si Ma'am Joanne. Kaya pala nakasmile na naman si Jerome. Si Ma'am Joanne pala. Abangan po nindo si Madam Joanne saro sa mga diwata dyan sa DNR, pag-iriba ni Ma'am Ansi. Bueno, sa pangaran po kan mga pag-iriba, bilog na tropa kan DCGB, si Kuya Nald sa technical, si Jerome sa IT, si Shara sa production. Hindi ka magparaulok, kunyan. Si News Director Mar sa newsroom, kaibahan si Angel Mustaza, Jenny Balyaran, and Mary Joy Jeresco. Ako po ang sintong na kaibahan, Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalinto